Dali na, baby, sing ka na. Baby, nakaupo ka na naman. Rihanna! Rian! Kantahan mo daw si tita. Tita, dali, open arms daw. Nothing to my believe what I say. Oh, here I am with open mind. Dali na, ikaw, baby. Haba ng uso. With open mind. Dali, tong, pakitong, kitong daw. Tong, pakitong, kitong. Dali na, baby. Dali, kantahan mo daw sila. Hindi ka na nga nila makita. Ang puti mo kasi. Oo, tong. Tong, pakitong. Ayaw mo na yun. Ano kakantahin mo? Dali, kanta daw. Di ba alam mo din yung ABC? Dali, ABC. O, P, S, T, U, T, W, X. Ano sunod? Kubo. Lampenti. Sige, singin mo si Maylene. Dali. Aray. Rihanna! Dali, kanta ka na daw. With open arms. Dali na. Ano pa ba alam niya kanta? Kanta mo daw si nanay, dali. Gusto kay nanay! Ikantay mo yung ugal nila. Dali. Video yan na namin. Dali, nakantaan mo daw si tita. Ba't gusto niya yun? Open arm. Huling El Bimbo daw? Alam mo ba yun? Mabilis na! Ay, kita ko yung puwet. Pray ka muna, pray. Pakita mo, pray. Ayan, nahulog. Sabihin mo daw kay nanay, I love you. Sabihin mo muna kay nanay. Harap ka doon, nanay, I love you. Ano ba yun? Kanta kang na lady? Akong ga lady. Ay, nagagalit na si daddy mo. Tutulogin na to. Okay, nakikita. Kiss na ko. Kiss na. Kita ko, oh. Walang penny. Tulogin ko mga.
Okay. Mainit kaya doon? Pag may